tere tulemast kuulama ja vaatama nippe seoses sellega, kuidas oma koostööprojekti mõju terviklikult läbi mõtelda ja esitleda. Minu nimi on Jaan ja igaks juhuks tuletan meelde, et kuigi vajaduste kaardistamine on väga-väga oluline ja eesmärkide lihvimine on samavõrra oluline, siis kõige olulisem on tugev projekt kui tervik valmis kujundada, valmis kirjutada, et oleks ka selline loogiline sild vajaduste ja eesmärkide vahele. Et kui füüsilises maailmas on vaja, et sillad oleksid tugevad ja vastupidavad, siis kui silda kasutada sellise metafoorina, et siis on kõige olulisem märksõna loogilisus. Ehk siis ka näiteks projekti hindajad usuksid, et tõesti see projekt tervikuna ellu viies hakkab neid positiivseid muutuseid valdkonnas looma. Ja kui vaadata nüüd projekti taotlusvormi, et siis projekti tegevustele, mis on siis selleks sillaks vajaduste ja mõju vahel, et sellele keskenduvad siis eelkõige 2 projekti taotluse plokki. Et üks nendest on sõnastatud pikemalt, et ta küsib, et kuidas siis projekt vastab nendele vajadustele seoses projekti sihtrühmadega ja ka projekti ellu viivate organisatsioonidega. Ja teine punkt on lakooniline tegevused. Ja siis seal all on hulk neid alaküsimusi, kus siis palutaksegi tegevusi kirjeldada, kusjuures need põhjendused on siis antud selles eelnevas pikemas punktis. Ja miks see terviklikkus on siis oluline, et ega tegevustel ju iseseisvalt väärtust ei ole, et nendel on siis väärtust just nii palju, et nad vastaksid nendele vajadustele ja siis ka panustaksid projekti eesmärkide saavutamisse. Ja kui nüüd mõelda sellele, et see projekt oleks tervik, et ega ju enne me ei saa teada, kas projekt on tervik või mitte, kui me oleme selle valmis kirjutanud ja see valmis kirjutamine on väga suur töö. Tegelikult ikkagi on olemas üks tööriist, mis aitab selle terviklikkuse läbi mõelda juba enne, kui me projekti taotlust üldse kirjutama hakkamegi ja aitab meil väga palju aega kokku hoida. Ja selle tööriista nimi on muutuse teooria. Ja kui te suhtlete rahvusvaheliste partneritega, siis see inglise keeles on Theory of Change, kuid heal lapsel on mitu nime, et ta võib olla ka näiteks loogikamudel ehk logic model. Et loomulikult kõikidel nendel tööriistadel on siis teatud nüansid, kuid nad aitavad meil teha ühte ja sama asja. Et nad aitavad siis kirjeldada, et kuidas ja miks me ikkagi eeldame seda muutuse toimumist siis meie projekti elluviimise tulemusena. Ja ta keskendub just nendele seostele, et kuidas siis kõik need vajadused, eesmärgid, tegevused omavahel seotud on. Ja mis on ka väga oluline, et seda seoste loomist saab ka visuaalselt kujutada väga erinevatel viisidel, et me järgnevalt vaatame ühte nendest viisidest, kuid neid võimalusi on veel hulk. Et kõige olulisem ongi see, et seal oleks see info olemas ja siis, et kuivõrd loov olla just selle pildilise poolega, et seal tõesti mingeid piire ei ole, sest tegemist on lisaks sellele, et on selline läbimõtlemise ja läbiarutamise vahend, ta võib olla ka väga hea kommunikatsiooni vahend, et kus me väga lühidalt konkreetselt toome välja, et mis see meie projekt kui tervik siis ikkagi on ja miks ta on väärtuslik. Ja siin on siis üks võimalik pilt sellest muutuse teooriast ja vaatame järgnevalt tempokalt kõik need küsimused läbi ja kõik need küsimused siis komplektina ongi projekti kui terviku mõju läbimõtlemine, et kuidas see mõju ikkagi sünnib meie tegevuste tulemusena vajadustest lähtuvalt. Ja esimene punkt hakkabki peale nende inimestega, keda me siis projekti tulemusena kõige rohkem mõjutada soovime. Ükskõik, kas nendeks mõjuvaldkondadeks on hoiakud, teadmised, oskused või midagi muud nende inimeste olukorraga või käitumisega seonduvalt. Ja järgmine punkt ongi kohe vajadused, et mida see inimeste grupp siis vajab. Ja see on selline põnev teema, nii omavahel kui siis konsortsiumi partnerite kui teiste osapooltega läbirääkimiseks, sest nii mõnigi kord võib juhtuda, et need kogukondlikud või ühiskondlikud vajadused, mida meie näeme lähtuvalt siis oma organisatsiooni
väärtustest, missioonist, visioonist, eesmärkidest pole teps mitte need, mida siis tunnetavad oma vajadustena need inimesed, keda me siis enda väärtustest lähtuvalt positiivselt mõjutada soovime. Ja kindlasti selline hästi läbimõeldud projekt tegeleb mõlema vajaduste kategooriaga ja suudab siis neid tasakaalustada ka, et eriti juhul, kui siis on seal teatud erisusi, et kuidas neid vajadusi tajume meie ja kuidas neid vajadusi tajub sihtrühm. Ja kui need vajadused on selgelt kaardistatud, kasutades sealjuures näiteks probleemipuu tööriista, mille jaoks on eraldi video, siis hüppame kohe inspireerivasse, helgesse tulevikku. Ehk siis, mis on see visioon, mille teostumisele me aitame kaasa, ehkki meie projekt kindlasti sellist kogu valdkondlikku visiooni ju saavutada ei jõua. Meie projekt panustab selle visiooni teostumisse siis teatud konkreetsete tulemustega. Et need on siis just need positiivsed muutused, mida me aitame otseselt saavutada. Ja kui siin nüüd tekib küsimus, et kuidas tõmmata täpselt seda piiri, et mis on nüüd veel see laiem visioon ja siis ikkagi need konkreetsed positiivsed muutused, mida siis meie aitame ära teha, et siis tasub just mõelda ka aja perspektiivile. Et see, mis jääb projekti elluviimise sisse ja mida me suudame tõendada, et tõesti need muutused toimusid ära, see on siis need projekti tulemused, mida me tõesti saame ka välja lubada, ehk siis selline projekti otsene mõju. Ja kõik, mis siis jääb väljapoole seda projekti kestust, et see on siis juba see laiem pilt, see, millesse me panustame, selline pikemaalisem mõju. Ja siin ka on eraldi video eesmärgipuu tööriista kohta, mis siis aitabki just neid mõju eesmärke läbi mõelda. Ja siis on praktiline pool, mis on need asjad, mida me saame tehtud, projekti väljundid, erinevad näiteks materjalid, õppekavad, koolituskavad, veebilehed ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi. Ja koos siis tegutsemisega, tegevuste ja väljundite abil saavadki siis hakata toimuma need muutused, mida me siis projekti tulemusena lubame välja. Ja kindlasti on siis vaja ka ressursse asjade tegemiseks ja see ressursside pool on väga oluline, sest kuna ka toetatakse just oma valdkondades kogenud taotlejaid rahastaja poolt, et siis kindlasti neid ressursse peab olema rohkem kui ainult see projekti eelarve, et kas või siis kogu see kogemus ja oskusteave ja partnerite võrgustik, mida siis konsortsiumi liikmed toovad sellesse projekti kaasa. Ja siis võime kasutada jälle sellist liitmistehet, et kui me liidame need ressursid kokku siis tegutsemisega ehk tegevustega ja siis ka nende valmis saavate asjadega ehk väljunditega, et see annab siis võimaluse ka hinnata, et kui me liidamegi kõik need asjad kokku, et kas siis need välja lubatavad tulemused saavad juhtuda. Ja siis sinna all on veel selline väga-väga oluline vundamendi kivi ehk siis eeldused. Ja nendest eeldustest aitab siis väga praktiliselt mõelda just see mõttesuund, et me võime ju lihtsalt tegutseda ja toota neid väljundeid ja alati on võimalik see olukord, et on küll täiega pingutatud ja sellest hoolimata midagi paremaks ei lähe. Ja eeldused ongi siis need tegurid, mis siis peavad olema ka paigas selleks, et siis kui me tegutseme, et need tegevused viivad eesmärkideni ka. Ja need eeldused võivad olla väga erinevad, alates juhtkonna toetusest konsortsiumi kuuluvates organisatsioonides kuni selleni, et näiteks meil on koolitajateks mitte ainult kompetentsed inimesed, vaid sellised kompetentsed inimesed, kes suudavad siis just selle sihtrühma liikmetega väga hea isikliku kontakti leida. Ehk see eelduste küsimus on ka üks loovamaid küsimusi selle muutuse teooria juures ja kindlasti on siin vaja nagu eriilmelist kogemust tuua ka nende eelduste analüüsi, sellepärast, et peab olema juba teatud kogemusi selleks, et näha ette, et mis siis peab olema paigas selleks, et tegevused saaksid edukad olla. Ja igal juhul, kui selline pilt, selline teooria selle kohta, et kuidas siis see
muutus meie projekti tulemusena hakkaks praktiliselt juhtuma, et kui see saab niimoodi ühele pildile tehtud, et see on ühelt poolt tõesti hea aruteluvahend konsortsiumi liikmetega, teiste osapooltega, et kas see tõesti tundub loogiline ja teiselt poolt väga hea kommunikatsioonivahend ka, et kui juba meie jaoks tundub loogiline, et siis näitame seda pilti ka teistele, kui me siis pakume neile osalemise võimalusi. Ja mõned nipid veel siia juurde, et mida siis selle muutuse teooria koostamisega seoses silmas pidada. Et tõesti algusest peale mõelda läbi selle, et see on nii analüütiline tööriist kui ka hea visuaalse kommunikatsiooni tööriist. Ehk kui te hakkate seda tegema ja kuidagi need ka äsja nähtud kastid tunduvad ahistavad, võite seda teha hoopis muul moel, kas või Canvas või Miros, panna värvilised kastid, eeldused, kuidas tegevused lähevad üle tulemusteks, et neid võimalusi visuaalseks kujutamiseks on väga palju, et hakake algusest peale mängima, et siis tuleb ka see nii-öelda professionaalne tulemus parem. Ja kindlasti on väga suure väärtusega, miks ma seda rõhutan mitu korda, on see, et see on oluline, et just selle eelduste ploki rääkida läbi, et jah, et tegevused küll, mis eeldustel need tegevused on edukad. Ja kui projekti mõnda edu eeldust tõesti ei õnnestu tagada, siis tasub ka näiteks projekti loodetavaid tulemusi ja mõju korrigeerida. Et me näemegi, et on mingi siht, et meil seda tegevust ei õnnestu sellisel viisil teha, et näiteks on teada, et ikkagi me ei saa sellist tüüpi kommunikatsiooni kompetentsi enda projekti konsortsiumisse, no jätame siis selle kommunikatsioonikampaania poole üldse ära, et keskendume teistele tegevustele ja vaatame, et kuidas siis teatud eesmärkideni õnnestub jõuda ka ilma selle kommunikatsioonita. Ja mida detailsem, seda kasulikum, sellepärast, et kui on väga konkreetsed märksõnad selles muutuse teooria pildis, et siis on seal juba ka ju kõik need projekti indikaatorid, mida on rahastaja jaoks vaja, mida on teil endal vaja oma tegevuste jälgimise jaoks ja hiljem aruandluse jaoks ka. Ja kui nüüd projektil on mitu sellist esmatähtsat sihtrühma, et näiteks kõigepealt tegelete nende inimestega, kes on kas siis koolitajate, õpetajate või mingis muus rollis siis selle nii-öelda õppe- ja arengukeskkonna loojate rollis ja siis projekti teises osas kaasatakse ka õppijad. Ja kui vaadata projekti loogikat tervikuna, siis nad on ikkagi kaks eraldi sihtrühma, eraldi vajadustega, ehkki siis teie projekt nutikal viisil kombineerib need mõlemad sihtrühmad. Ja siis on mõistlik teha kaks muutuse teooriat, kaks olulist sihtrühma, et kuigi projekt on üks, et mõelda nad mõlemad detailsemalt läbi, sellepärast et kui neid mõlemaid hakata ühele pildile kokku panna, siis see jääbki üldisemaks ja just need väärtuslikud, konkreetsed arutelud konsortsiumi liikmete vahel jäävad ära. Ehk siis pigem rohkem ja detailsemad ja kokkuvõttes see hoiab ikkagi aega kokku, sellepärast et projekti kui terviku mõju ja kuidas see mõju juhtub, on paremini läbi mõeldud. Ja sellise kokkuvõttega soovingi teile jõudu siis selle muutuse teooria koostamiseks.